La nuit s'illumine de torchers dans la grande cour du palais du Sahel. Les tambours résonnent, les griots chantent les victoires récentes. Issa rit avec ses camarades, vêtu d'une tunique rouge simple, sa peau luisante sous la chaleur des feux. Général Sori, son père, imposant, barbe courte et yeux sévères mais fiers, pose sa main sur l'épaule de son fils. Sori, souriant, un jour, Issa, ce royaume comptera sur toi. Issa baisse les yeux, un peu intimidé. Quand les danses s'achèvent, le palais s'assombrit. Le silence s'installe, brisé par le bruit d'armures qui avance dans l'ombre. Des soldats, autrefois loyaux, pénètrent discrètement dans la cour. À leur tête, Bako, un colosse vêtu d'une armure noire, cicatrice traversant sa joue. Les portes du palais volent en éclats. Les soldats fidèles de Sori tentent de résister mais sont écrasés. Le sang coule sur les mosaïques dorées. Issa, surpris dans ses quartiers, attrape une courte lance et court vers la salle du trône. Au centre de la salle, Sori affronte Bako. Sori, malgré son âge, bouge avec puissance. Mais il est trahi par ses propres hommes. Issa assiste à la scène, impuissant. Bako, rictus cruel, le royaume a besoin d'un vrai serpent pour diriger, pas d'un vieil homme loyaliste. Un coup fatal transperce Sori. Issa crie et se jette sur Bako, mais il est repoussé d'un revers brutal. Blessé à l'épaule, il titube dans les couloirs du palais en flammes. Les cris, les pleurs, le bois qui craque. Ainsi, le fils du général connut sa première nuit de cendres et de sang. Dans les ruelles sombres, les hommes de Bako le traquent. Issa, haletant, se cache derrière des jarres. La lune éclaire son visage ensanglanté. Il court jusqu'à la lisière de la savane. À bout de force, Issa s'effondre. Sa tunique est déchirée, son souffle court. Il regarde le ciel, murmure. Issa, faible, père, je vengerai ton nom. Ses yeux se ferment presque. Un sifflement étrange retentit. Issa entr'ouvre les yeux et aperçoit une fente lumineuse dans une falaise voisine. Une voix grave, ancienne, résonne dans son esprit. Voix, approche, fils de trahison. J'entends ton serment. Issa rampe jusqu'à l'ouverture. L'intérieur est sombre, couvert de peintures rupestres représentant un immense serpent enroulé autour d'un trône. Des flammes verdâtres jaillissent de fissures au sol. Le narrateur décrit, là où nul mortel n'avait survécu, il entra, guidé par la promesse du serpent. Au centre de la grotte, une statue colossale de serpent aux yeux d'émeraude l'observe. Issa, à genoux, lève une main tremblante. Issa, d'une voix brisée, je jure de détruire ceux qui ont pris mon père. Je jure de devenir le venin qui les frappera. Les yeux du serpent brillent. Une énergie noire l'envahit, faisant gronder la caverne. Et ainsi commença le serment du serpent. Une histoire de vengeance et de malédiction.